La peuplade des Rimerunga avait choisi de s'installer depuis fort longtemps près de la rivière Roper. Ce cours d'eau prend sa source dans une région montagneuse et désertique du nord de l'Australie. Son lit, peu profond, se déroule en ample méandre en direction du nord-est, avant de se jeter dans le golfe de Carpentarie. Comme toutes les rivières des zones désertiques de l'intérieur de l'Australie, cette rivière est peu importante, car les pluies sont rares et plusieurs années passent parfois sans que tombe une seule goutte d'eau. Durant la majeure partie de l'année, le lit asséché de la rivière subit la morsure ardente du soleil. Pour les fermiers et les aborigènes, l'eau est un mot magique. Les Rimerunga et d'autres peuples dansent encore aujourd'hui le corroboree de Narite en l'honneur du kakadou blanc. Il fit son apparition dans le temps du rêve il y a fort longtemps. En ces temps reculés, les hommes et les animaux savaient encore communiquer entre eux. Un jour, deux jeunes garçons noirs étaient assoupis dans le sable du lit asséché de la rivière. La cime dégarnie d'un eucalyptus se balançait au-dessus d'eux, leur dispensa une ombre chétive. Ces garçons étaient devenus habiles dans la quête de l'eau, mais cette fois, ils ne trouvaient pas la moindre source. « Nulle part un biabong !» dit l'un d'eux. « Nulle part un biabong !» ajouta l'autre en soupirant. Ils s'endormirent, le ventre creux et la gorge sèche, et eurent des rêves multicolores. Comme un blanc nuage jailli du ciel, apparut au lointain un vol de kakadous à la crête jaune qui vinrent se poser sur les branches de l'arbre. L'un des garçons se frotta les yeux et observa les oiseaux qui bavardaient. Un kakadou descendit de son perchoir et vint planer autour du jeune Rimerunga. Ce dernier lui dit : « J'ai entendu ton chant. Tu fais partie de ces oiseaux qui vivent dans le désert et qui trouvent de l'eau en tout lieu. Et je veux apprendre votre chant, ainsi que la danse magique qui fait jaillir l'eau de son trou. » Le kakadou répondit : « Mon nom est Naharite, et je vais te montrer tout cela. Rassemble les jeunes filles et les jeunes garçons de ton peuple. Ils doivent peindre des bandes blanches sur leur visage, leur corps, leurs bras et leurs jambes et se piquer des plumes dans les cheveux. Et voici le chant de Naharite. L'eau ruisselle dans la terre, le sable cache des flots rapides, issus des rivières et des lacs. Naharite l'a vu, Naharite le kakadou blanc. Le chant fait jaillir la source, la danse la libère des profondeurs de la terre, tel est le chant de Naharite, le kakadou blanc. » Le petit homme fixa les paroles dans sa mémoire. « C'est ainsi que vous devrez danser, » ajouta l'oiseau. Il déploya ses ailes blanches, sa crête jaune s'ouvrit en éventail, et d'un pas cadencé, il parcourut des cercles, s'arrêta, pencha la tête, fouilla le sable de son bec. Quelques pas en avant, quelques pas en arrière, il plana au ras du sol dans un froissement d'ailes. Le Rimerunga observa minutieusement cette parade. « Cette danse devra accompagner ton chant, » lui enseigna Naharite. Il lui montra comment produire les sons graves et lui apprit quels os de kangourou, de koala et de varan les hommes devaient choisir pour rythmer leur chant. Attentif à tous ces gestes, le garçon n'oublia rien. Naharite prit son envol, décrivit quelques cercles au-dessus de sa tête et rejoignit la cime de l'eucalyptus. La bande de kakadous s'envola et suivit Naharite droit vers le soleil à grands coups d'ailes. Lorsque l'autre garçon s'éveilla, son compagnon lui raconta tout ce qu'il avait appris. Comment les kakadous vivent dans le désert, dorment dans les branches des eucalyptus, comment ils trouvent de l'eau sous le sable, dans les bourgeons et les racines des buissons et des arbres, un message d'une grande importance pour son peuple. Ils retournèrent vers leurs frères. Les jeunes filles et les jeunes gens dessinèrent sur leur visage et leur corps des bandes blanches et piquèrent des plumes dans leurs cheveux. Le jeune Rimerunga joua le chant de l'eau sur sa flûte et les musiciens l'accompagnèrent avec leurs tam-tams et leurs crécelles. Les jeunes filles, les bras tendus, imitèrent le balancement des oiseaux et formèrent comme un nuage blanc de kakadou. Puis ils chantèrent en chœur le chant de Naharite. Les hommes se mirent ensuite en quête d'eau et ils en découvrirent. Le corroboree de Naharite se répandit également parmi d'autres peuplades australiennes. Et c'est pourquoi les aborigènes, même dans les déserts les plus arides,
où ne poussent outre quelques arbres que des épineux malingres, ne meurent jamais de soif lorsqu'ils traversent des régions hostiles pour aller à la chasse pendant des semaines ou rendre visite à des parents.